مرحبا بكم في Automobile.tn. Alors اليوم جينا لواليس كار, l'unique constructeur tunisien ويمشي نجربوا le dernier modèle de la marque, la Wallis 719. Mais قبل ما نجربوها نمشيو نشوفوا كيفاش تركب مع le fondateur de la marque, Zied Giga. C'est parti. Assalamu Zied. Assalam, marhaba si Farouk. Aïchek, félicitations pour cette nouvelle chaîne de montage. Merci. C'est une fierté pour tous les Tunisiens d'avoir un constructeur qui m'a Wallis اللي يصنع الكراهب في تونس. كنت تنجم تورينا un peu comment fonctionne معناها la chaîne وكيفاش vous assemblez la nouvelle 719. واضح. Donc la nouvelle 719 c'est le produit جديد نتاعنا. نركبوا فيه في أكثر من 20 مراحل. فما مراحل اللي باش نشوفوهم بعديك هما تركيب الكرهبة، اما قبل تركيب الكرهبة فما مراحل دو سكون ابل لي سوز انسامبل، يعني مثلا البيبان هنا، الموتورات غاديكا، لي تابلو دو بور على اليسار، وين فوا نكملوهم هذوك اون في ان ابروفيزيونمون سور لا شين هوني على اليمين باش يركبوا في لي زيتاب دو مونتاج الاساسيه اللي هما معناتها à l'intérieur de la carrosserie, à l'intérieur de ce qu'on appelle le SKD, voilà le body en anglais, يعني structure نتاع الكرهبة. هوني تنجم تشوف مثلا عندنا زوز موتورات توا حاضرين، احنا هوني ابوبخي نركبوا 6 موتورات في النهار، توا 11 هذا موتور الثاني. 6 موتورات في النهار. 6 موتورات في النهار، موتور ثاني c'est un poste en 2 étapes، كل شيء manuel. Et avec bien sûr les procédures موجودين لهنا، موجودين sur ordinateur. Il y a un contrôle qualité à chaque fois pour chaque étape de production. D'accord. Donc Terkib il est surtout manuel. Je vous invite à faire un tour dans la chaîne. هوني باش نشوفوا surtout la fin de chaîne. D'accord. خاطر توا خلطنا في la dernière série نتاع la 719 نتاع la fin de matinée. Par exemple, donc ici tu vois à chaque fois un dossier véhicule, ça c'est le 18e نتاع الجمعة هذه. D'accord, donc هذا châssis numéro 18 نتاع الجمعة هذيا. Il est arrivé المرحلة هذه وهوني عندك toute la fiche suivie avec le dossier de voiture. Donc la première partie de la chaîne اللي تمشي في السنس هذايا وين les véhicules يبداو suspendus ويبداو les composants ils sont assemblés au fur et à mesure. هذايا اخر مرحله قبل ليتاب هذايا كانت سسبوندو. فوالا دونك توا هبط الفيكول سور رو. يعطيك صح. خاطر الموتور هذاك اللي شفتوه غادي يركب من اللوطه. داكور. فوالا. Donc on c'est important on met les protections باش les carrosseries ne s'abîment pas. Donc on intervient surtout j'imagine sur l'intérieur tawa. On va installer les sièges. Honi c'est la partie voilà tunnel central, les vérifications, la partie intérieure avant de l'habitacle. Avec les fiches d'instruction une par une. Donc détaillé, console centrale, planche de bord. Exactement. Et après les instructions de montage qui sont détaillées, il y a un autre contrôle d'un autre opérateur, il y vient, il ثبت مليح que هذا a été bien monté. La fiche de contrôle نتاع هذه معناتها مش يركب c'est fini. لا ما يتعداش. Il y a un contrôle immédiatement à chaque opération. عنده son autocontrôle نتاعو ومن بعديك فما le contrôle du superviseur. C'est là, on a un deuxième contrôle et ensuite il y a un contrôle en fin de chaîne. Donc en tout on a 3 contrôles. في المعمل ومن بعديك فما un contrôle bien sûr بعد l'essai technique et l'essai sur route. Donc finalement on a 4 مراحل de contrôle, ce qui est très très important pour la sécurité et pour la qualité. La qualité d'assemblage. D'assemblage et des. هوني توا دخلنا un peu في الفينيسيون. ريت البيبان هوني البيبان مازالوا ماهمش مركبين. Donc pour des raisons de sécurité et de propreté زادا البيبان هذوما تنحاو يركبوا من غادي ويجيو يركبوا d'un coup ici. C'est un sous-ensemble
كيما البلار هذا يجي يركب في اخر مرحله. هذه لونيت اريير. هذا سي لونيت اريير يعطيك صح. Kif, c'est toujours la même méthode. Là, par exemple, on commence à charger les clims. Là, on commence à ramener tout ce qui est fluide. Donc, zit, la climatisation, le mets, et c'est là qu'on tourne au le moteur. D'accord. لما يبدا يدور الموتور هوني أول مرحلة de partie d'essai. هوني la lunette arrière ركبت. Les portes ركبوا avec les vitres. Exact. وهوني كيفاش نركبوا manuellement les vitres. Et c'est important de voir toute la matière qu'on met, c'est fait manuellement, c'est un travail manuel qui est très important, qui est aussi sécuritaire et aussi fiable qu'un travail fait par un robot. À la limite mieux, la différence, ce qu'il y a avec un robot, c'est la capacité de production. C'est-à-dire un robot يعملوا في 30 secondes, on va mettre 2 minutes. Mais c'est pas grave parce qu'on n'est pas avec des très hautes capacités. Il ne faut pas besoin d'investissement sur un robot à ce stade. Exactement. Le robot, c'est vraiment pour augmenter la capacité de production plus que... Ce qui est important, c'est d'ima tarkiz à la qualité. Et donc, le collage, ça y est, le collage de la voiture, à un certain moment, tu تحرك بالكل باش يربطوها. Et quand c'est fini, on fait encore le contrôle qualité. Alors Zied, قداش اليوم le taux d'intégration نتاع la Wallis 719 معناها قداش فيها des composants tunisiens? Alors, le taux d'intégration, il faut savoir c'est quoi la définition du taux d'intégration. راهو نحسبوا القيمة المضافة, la valeur ajoutée. On doit mettre les amortissements et la main-d'œuvre. Là, on est à 45% qui نحسبوا كل شيء. Qui نحسبوا juste les composants 100% d'origine tunisienne. Ça ne s'appelle pas un taux d'intégration, c'est un taux de composants tunisiens. Oui. Finalement, il n'existe pas comme définition juridique. On est à 24-28%. Donc, on parle des pneus, les jantes, la ligne d'échappement, sellerie, le réservoir, le câblage, certains vitrages. Voilà, on est à ce niveau-là. C'est déjà très bien. C'est déjà beaucoup, Orzer. C'est la marque tunisienne, la société tunisienne. Renault, je vais citer des marques, Renault, Peugeot, الشركات الكل. المقر نتاعهم في بلادهم. Les actionnaires sont du monde entier. معناتها حتى راس مال الشركة, il n'est plus français ولا anglais ولا japonais. Ça ne veut plus rien dire. Ça ne veut plus rien dire. وإحنا أكثر من هكا هما même pas يركبوا كراهبهم في بلادهم. يركبوا كراهبهم في أفريقيا, في آسيا, في أمريكا. Donc il n'y a plus de constructeur qui veut dire 100% taux d'intégration technique et 100% معناتها local. Ça n'existe pas. À la limite, ونقول لك حاجة مهمة, إحنا وليس شنو نعمل؟ نسموا الكراهب. Donc on fait la conception avec des partenaires, comme avant avec la Peugeot 208, comme avec la Kia Pride et Saipa, comme l'UM avec la plateforme de la 207 et la 719 et des IKCO. Donc on a Rasmel Tounsi, المقر في تونس, شركة 100% تونسية, نركبوا في تونس, نسموا في تونس, نعملوا في les homologations في تونس. Donc حاجة كبيرة برشا. Une valeur ajoutée كبيرة. Valeur ajoutée كبيرة. Bien sûr. ونصدروا من تونس. وهذوما اللي قلتهم لك الكل برشا شركات عالمية ما عادش يعملوا, يخدموا في بلدان العالم. دونك هذه الهوية نتاع الشركة صحيح مهمة, لكن ماهيش أساسية, مش هذايا هو الأساس. الأساس c'est de avoir une marque tunisienne qui se présente en tant que tunisienne, qui fabrique en Tunisie وتعمل خاصة منتوجات اللي السوق التونسي يستحقهم بقدرة شراية التونسي وبمواصفات اللي حاجتنا بهم في بلادنا باش نجموا يعني ننافسوا كياساتنا وطرقاتنا. Excellent. Alors Zied, اليوم Wallis, نجم نقولوا que c'est un constructeur, il est un peu à contre-courant. بديتوا avec des SUV, بعد تعديتوا les citadines, واليوم un sedan. احكي لنا شويه على الitinéraire هذا.
واليس شركة بدات صغيرة وتكبر كما الشركات وكما العباد اللي لازمهم يتحداوا العالم ويتحداوا السوق. بدينا افيك ان اس يو في نيش اللي تعرفوه ايزيس ايريس باش نوريو اللي في تونس نجموا نعملوا كراهب ونجموا ندخلوا dans une niche bien particulière pour exister. Par contre كي بدينا نكبروا فما طلب في السوق وفما دي موديل اللي ما عادش نلقاوهم واحنا نحبوا نعاودوا نحيوهم. On veut que ça existe خاطر ce sont des voitures كيما 719 هذه اللي هي la grande sœur نتاع 619. هذم سي دي فواتور تري فيابل كانوا موجودين قبل في السوق كما تعرفوا سي لا باز لا بيجو 207 retravailler la mécanique avec IKCO ou Wallis. C'est des voitures qui sont solides, prix accessible وخاصة عندهم المواصفات اللي حشنا بهم في شمال افريقيا en général, c'est-à-dire des moteurs tropicalisés يستحملوا برشا يعني طرقاتنا الجو متاع بلادنا الغبرة l'humidité et surtout avec des composants disponibles في السوق التونسي pour pouvoir لازم التونسي يكسب كرهبة مش الكرهبة تكسب. دونك احنا لي اس يو في هذاك بداية انطلاق مشروع وشركة واليس لكن كبرنا ولازم ما نجموش نقعدوا dans une seule gamme de voitures. احنا ان شاء الله من هوني اخر العام نبداو عندنا 4 موديل اللي هما لي 4 موديل هذم تنجم تقول 50% نتاع الطلب نتاع السوق التونسي. لازم نبداو موجودين في كل سيجمون اللي هو كبير y compris avec un SUV و y compris الإيريس اللي مازالت موجودة. معناتها قاعدين نمشيو في التوجهات الكل في نفس الوقت. اللي ما يعرفش معناها l'assemblage ولا la construction نتاع le SUV Iris il est très différent من l'assemblage نتاع كهرباء كيما كان. صحيح. Le Iris par exemple حتى le châssis معناها تصنعوه وحدكم دونك فما برشا خدمة manuelle alors que là vous êtes sur un process beaucoup plus mécanique avec vraiment un assemblage de composants les déjà حاضرين et ça permet d'avoir un véhicule fiable. Ça vous a aussi permis d'équiper les véhicules نتاعكم d'airbag مثال à partir de la 619. صحيح. احنا شعملنا توا هذا في لا جام نيميروتي 619 719 شعملنا ولينا نخدموا في عود واليس تبدا عندها دي ريلاسيون افيك اكثر من 200 فورنيسور. Donc ce qu'on appelle la supply chain, يعني la chaîne d'approvisionnement. نعملوا des contrats d'approvisionnement avec 2 grands fournisseurs اللي هما Cruze, IKCO, Saipa, Kia, Peugeot, Stellantis. نبداو عندنا 4-5 فورنيسور اللي هما يجمعوا لنا القطايع اللي حاشتنا بهم باش احنا نركزوا سامبلومون بين ظفرين في l'assemblage لوكال في تونس. دونك هذا يسهل برشا. ما عادش نعملوا لا كونسيبسيون دو A à Z، نعملوا سكون ابل اون كو كونسيبسيون اي ان كو براندينغ. نعاودوا نعملوا لي زومولوغاسيون يعني في اوروبا الكل مع بعضهم، لي كراش تيست، لي زيرباغ، لا بوليسيون، لو فريناج الى اخره. ومن بعديك نجمعوا هذوما القطايع في تونس اي كومبري لو تو دانتيغراسيون معناتها القطايع توانسه ونركبوهم في المصنع هذايا ا بلو غروند كاباسيتي. مثلا الايريس اللي كانت مصنوعه 100% à la main, que ce soit le châssis, la carrosserie, la peinture إلى آخره، كنا نركبوا فيها في 200 ساعة، الكراهب هذوما نركبوا فيهم في 40 ساعة. Donc ربحنا quand même quasiment 8 fois moins de temps pour monter une voiture. هذا مهم باش نجموا نوفروا كرهبة اللي هي في السيجمون نتاعها ديما أرخص كرهبة في السوق التونسي، مش أرخص معناتها أقل جودة، لا، أكثر جودة زادة في برشا قطاعات يعني موجودين لهنا. mais avec un prix vraiment محدود et bien étudié. Quelque part, il faut répondre aux besoins de le marché. خاطر احنا كي بدينا سي فاروق قالوا لنا بون انتم تصنعوا كهرباء في تونس لازمكم كهرباء تكون ارخص من الاخرين. هو مو صحيح ومو صحيح، خاطر احنا عندنا فرض ضرائب وعندنا فرض لي دغوا دو دوان. باغ كونت احنا كماركه تونسيه نجموا نتحكموا اكثر على لي مارج نتاعنا ونعملوا اجتهاد اكبر باش نقصوا في المردوديه نتاعنا باش نجموا نوفروا كراهب في السوق التونسي. ما عندناش تنجم تقول ماركه فوقنا ولا معناتها ما عندناش بين ظفرين عارفنا اللي يجي يقول لنا ما ترخصوش في الكراهب. احنا ولا نعملوا نجتهدوا قد ما autant que possible. Alors Zied, donc on va s'intéresser le 719, le design extérieur نتاعها.
اليوم ce modèle qui nous له نحسوا اللي هو عنده une parenté avec le 206 Sedan, surtout bien sûr le profil ou les portières ou les poignées. Mais il y a eu des modifications qui ont été opérées par vous, par Wallis, en collaboration avec IKCO. Et vous utilisez la supply chain interne. Exact. Lorsqu'on a étudié le marché de l'automobile mondial, on a remarqué qu'il y avait encore des modèles اللي هما مطلوبين في تونس مش كان في تونس في المغرب في مصر في جنوب أوروبا des modèles مزيانين qui ont un grand succès وأنا بيدي شخصيا عمري ما فهمت علاش وقفوهم alors que مازالوا مطلوبين. Donc عملنا دراسة كاملة ولقينا qu'il y avait des fabricants de composants, donc ce qu'on appelle des équipementiers qui travaillent avec des grands constructeurs, notamment IKCO. دخلنا en contact معاهم وحبينا نفهموا كيفاش نجموا نعاودوا نحيوا الكراهب هذوما en même temps en améliorant العيوب اللي كانوا موجودين في اللي بيجو 206 بلس 207 سودان اللي ما جاتش في تونس ما كانت موجوده في جنوب اوروبا في تركيا. دونك كيما تشوف انت هوني مثلا سي لا ليني دو لا 207 سودان هذه الحله لهنا. احنا عاودنا لا كالندر اون فاس باش نعطيو طابع كوميم وليس اي ليدونتيتي وليس افيك لي 6 زوي هذوما اللي نلقاوها زاده على الكراب الكل نتاعنا 719 خاطر سي لا غراند سور دو لا 619 اللي هو 619 لو كود ابار نتاع تونس ابوزي على الكابو على الكابو. On a gardé toute la ligne, la coupe هذايا الكل c'est toujours bien sûr كما قلت c'est la 206. Le bibène c'est quelque chose de sécuritaire et qui touche beaucoup au design ما بدلناهمش. علاش؟ خاطر زاده كرهبه كي تتمس نحبوا حرفانا توانسه حتى كي يلقاو في وليس لازمهم يلقاو زاده دون دوتر جاراج يبداو مستقلين انكور اون فوا يكسبوا كرهبه مش كرهبه تكسبهم. دونك يشري بياس دو روشانج منين يحب. كان يحب يشري بياس دو روشانج يشريها منين يحب ما لازموش يكون مربوط بالمصنع ولا بالكونستركتور لازم يتصرف. كان يحب يتصرف بيان سور منا نعطيوه الحلول مش يقعد مربوط بينا ولا. Après on a fait des choses bien sûr pour moderniser la voiture اللي هي لو موتور تو نحكيو عليه لا شين سينيماتيك خاطر ما نعرفش كان تتفكر فما لي سودان قبل لي تريكور لا ستابيليتي نتاعهم ما كانتش باهيه وقتها كانت تبدا خفيفه للتالي ما كانتش باهيه. احنا خدمنا justement avec Cruise, avec IKCO et avec les fabricants des amortisseurs pour avoir beaucoup plus de stabilité sur cette voiture. حاجة مهمة برشا. Donc c'est Farouk ici, qu'est-ce qu'on a voulu retravailler aussi. حبينا نعطيو des formes. ما نعرفش كان تفكر وليس l'identité ديما عندك العجلة التالي donc un arrondi ici qui est important. Ici on a retravaillé les logos et on a encastré donc il y a un estampage. Donc tu vois عندك la ligne لهنا la ligne لهنا. Le coffre عملنا un très grand coffre très important. Plus de 400 litres. Plus de 400 litres. Qui est bien fini زاده وعملنا une garde au sol عالية برشا. C'est très important. أنا personnellement كي نسوق ديما نحب نحس روحي même si je suis dans une voiture stable واطية نحب البات كيس يبدا عالي. Surélevé شوية على les trottoirs وعلى les nids de poule. على les trottoirs على les nids de poule quand on se gare وديما عندنا en série في الكهرباء هذه عندنا la plaque تحت الموتور le cache moteur qui est de série. وخاصة زاده on a aussi les radars de recul باش encore protéger nos pare-chocs. هذا le lighting الأضواء هذوما elles sont en LED ou elles sont un peu 3D en 3D. Exactement. Et surtout on a toujours fait des composants هذوما ديما à des prix accessibles باش الحاجات هذوما اللي تكسروا dans des accidents لازم يكونوا موجودين et surtout مش غاليين. Dans les anciennes versions, il y avait la vitre ياسر كانت صغيرة، visibilité كانت ياسر واطية، donc كبرنا في lunette arrière هذايا، on a retravaillé la lunette arrière pour donner une meilleure visibilité à la conduite. Très bien. Alors Zied, ça y est, on est à bord de la Wallis 719 et on va démarrer le moteur.
Donc, كما تلاحظ فاروق, c'est très important. On a un moteur متوازن على الآخر. C'est un 4 cylindres atmosphérique. Donc, ما يعملش حس. Pas de vibration. Pas de vibration. الكهرباء جديدة. Oui, on a démarré au quart de tour. On a démarré au quart de tour. وهذا محرك un moteur sans histoire. نعرفوه التاريخ نتاعو نعرفوه العباد يعرفوه. Et en plus, il a été amélioré. Pour le fiabiliser encore plus, parce que l'ancienne génération avait des petits problèmes de consommation d'huile. On y match pas mal ce problème-là. On a un habitacle qui est assez agréable. La planche de bord ou les matériaux, ils sont très corrects. Même un effort pour faire des effets carbone, des imitations, un peu de graphique. Et je trouve que c'est un intérieur très... C'est sobre. C'est sobre, ça reste sobre. Ça reste sobre. موش ديزاين تقلق منه وموش ديزاين زادا يعني متاع بذخ كما نقولوا. Oui, oui. Donc c'est toujours كما نقول avoir le meilleur rapport qualité-prix. معناتها نعطيك سوم un bon prix, اما لازمني نعطيك un minimum de standard باش نحس روحنا في كل امانه et surtout dans confortable. خاطر هذه الكهرباء نجمو نمشيو نعملوا 1000 كيلومتر بها وانت تبارك الله يقولي تعمل متر و80 وانا متر و80 متر و83 et je suis très à l'aise. قاعدين مرتاحين. On démarre, on y va, c'est parti pour notre essai. Alors Zied, donc on vient de démarrer l'essai, وحسيت les directions elle est très légère معناها حتى à faible allure. Est-ce que c'est une direction assistée mécanique? Alors non, c'est une direction assistée électroniquement. À l'arrêt تحسها خفيفة باش تنجم تعمل لي مانوفر ما تتعبش وخاصة تو تشوف من بعديك quand tu vas accélérer باش تيبس pour plus de sécurité. Donc on a vraiment un rendement, on a vraiment quelque chose qui est technologiquement important, il fait ce qu'on appelle du multiplexage et du paramétrage. Donc malgré l'aspect اللي تشوف انت تقول الكهرباء هذيا معناتها assez rustique assez rustique qui paraît assez rustique, en fait on a pris الحاجات الباهين نتاع الماضي والحاجات الباهين نتاع المنتوج حديث والتكنولوجيا الحديثه. Vraiment حطينا le nécessaire pour le moderne et dans l'ancien. انا تو هكا franchement معناها déjà quand on a démarré au Khrajna, je suis très à l'aise, j'ai très vite trouvé mes repères في الكهرباء. حتى le maniement de la boîte manuelle, l'embrayage, c'est assez fluide. Il n'y a pas eu de... C'est une voiture qui a été conçue pour beaucoup de gens. Donc tout le monde va vite trouver ses repères. D'accord. C'est pas une Lamborghini. Oui. حتى كان سقت برشا كراهب لازمك بوقت باش تلقى لي روبير نتاعك. انا علاش j'ai fait cette remarque على خاطر كي نخمموا اللي باش نرجعوا par exemple التكنولوجي نتاع 206 on se dit peut-être l'époque هذيك هكا le moteur ولا le fait فما des à-coups هكا في البواط تحسها كهرباء. هذيك هي قوة بكل تواضع قوة واليس. C'est ça ce qu'on a fait. معناتها مش كلام فقط مش مجرد كلام. Quand je vous dis on a pris le meilleur du passé avec le meilleur نتاع توا à un meilleur prix, c'est que même dans la puissance de notre Tawa, on est à 2000 tours minute en cinquième. Ah oui. Voilà, déjà le moteur Atmo 1,6 litre. 1,6 litre. Déjà surtout, pour une carrosserie qui m'a il est bien équilibré, il y a la puissance qu'il faut. Oui. Mais en plus de ça, on a fait une boîte 6 rapports. La boîte 6 rapports, déjà les rapports ils sont plus courts. Et donc ça permet d'avoir une meilleure puissance à chaque rapport. Exact. Et aussi, tu cherches de la vitesse, tu vas consommer moins. ما حاجتكش باش تطلع à chaque fois 3 et 4 et 5000 tours minute. خاطر عندك du couple en fait, à bas régime. عندك du couple à bas régime, mais tu peux passer la 6e. Tu es à 70. Ouais, là, ma femme, 70 km/h, voilà, alors que tu es à 1300 tours, 1200 tours minute. Ouais. Avec c'est très important que la ligne de puissance et du couple soit stable et régulière. مش تطلع في ساعة وتهبط في ساعة ولا. Entre parenthèses, c'est أول essai اللي نعمله راهو. في 15 سنة أول مرة نطلع في كهرباء في واليس avec une GoPro. Ah bah c'est super. Et qui parle de voiture Wallis. En général, c'est pas... Par contre, le Teli, c'est aussi ça, c'est la limite, par exemple, le Teli de l'espace. C'est un espace vraiment pour les enfants, pour une ou deux personnes. On n'est pas à l'aise à 3 adultes, le Teli, le Karabahedi.
il y a des choses, il y a des limites physiques où on ne peut pas Ah, les en dépasser. fait- حاجة aussi mais la climatisation elle est tropicalisée et le système de refroidissement il est tropicalisé. D'accord. معناتها معمول البلدان سخان واللي فيهم برشا غبرة. Ça c'est très important aussi. Bien sûr les doubles airbags. وتنجم حتى le Shanifi on a 4 haut-parleurs. On a le Bluetooth, le Wi-Fi. Bon, je sais pas. وهون ديما معناها on est toujours معناها pour vous ça sert à rien d'aller mettre un écran tactile هنا et aller avoir des coûts أكثر du coup الكهرباء باش تكون غالية. Vous mettez un autoradio normal, Un autoradio. le nécessaire. Exact. Avec la clé USB, la prise auxiliaire et un écran. Ça peut s'intégrer un écran, mais c'est toujours la même histoire. C'est quand nous on va mettre un écran et qu'on aura le même prix qu'une marque japonaise ou une marque européenne, on ne veut pas donner l'occasion de faire des fausses comparaisons. Oui, oui, oui. Parce que après, lorsque nous on va rajouter 3000 ou 4000 dinars dans une voiture pour avoir un écran اللي هو déjà موجود في التليفون نتاعك في التابلت نتاعك Voilà. باش تولي تقارن كهرباء اللي عندها beaucoup plus de spécifications, un moteur plus puissant, une plus grande capacité, plus confortable, معناتها الكهرباء كي تاخذها beaucoup de points, quasiment la majorité des points par rapport au prix, elle est plus intéressante que ses concurrents. Oui. باش تزيد لها écran tactile, voilà, tu vas la comparer à une autre voiture. Parce que les gens comparent le prix. Ils n'ont pas le temps de comparer les vraies spécifications techniques. يعني القيمة المضافة الحقيقية متاع الكهرباء. Tout le monde n'est pas technicien, tout le monde ne va pas analyser ce que c'est qu'un moteur, tout le monde ne connaît pas la valeur de la voiture dans 5 ans. حاجة très importante, راهو الكرهب واليس في السوق d'occasion, c'est des voitures qui gardent leur valeur. Et ça, c'est très très important. C'est des voitures qui plaisent, qui sont solides. Donc, العباد فرحانين بكراهبهم. Donc, ديما نلقاو les وليس. La valeur de revente. La valeur de revente. هذيك هي قيمة الكرهبة. مش juste la valeur d'achat. Donc, واحد يجم يتنقل كل dignité, كل كرم. Ah oui, oui, oui. Et en confort. Bien sûr. Avec, en même temps, il encourage une marque tunisienne, une Et là, marque franchement, locale. Franchement, je te Attends, on lui dis, donne tout. Là, c'est une voiture de niveau international. je te dis, à un prix local. Franchement, je ne pensais pas que la voiture était aussi stable, à Non, genre جربها. 80 ou لا، شو aussi تعمل؟ sécurisante ou confortable, franchement. Là, je trouve qu'elle était le virage Ouais. très équilibré. Voilà, on est passé à 60-70. On n'a pas senti, ni la الكهرباء elle tangue, la حد شيء. لا لا Franchement. لا ثقيلة التالي عملناها بالعني هذيك. Et justement, par exemple, est-ce qu'on a un ESP, On un a- équivalent d'ESP? On a ce qu'on appelle un répartiteur de freinage. Ça veut dire quoi? C'est pas un frein, ça s'appelle comme ça. C'est si la voiture se déstabilise, il y a des petits coups de frein. C'est le BD en fait. Exactement, on a un EBD, exactement. D'accord. Electronic Brake Exactement. Distribution. Exactement. C'est très bien. Un EBD Et donc, il fait office de SP. quand j'ai une situation d'urgence où on est en virage, où j'ai freiné, Bah, fais-le donc maintenant. j'aurais pas. Hein, voilà, Tu juste- peux essayer de freiner au virage, tu n'as pas de... Ouais. Ouais, en plus, femme il y a eu Et en même temps, si tu freines fort, les hein, warnings. les warnings, ils te Pour disent... prévenir les Ah, tu as une urgence de freinage. Ouais. Et je trouve que la voiture est très sécurisante. وتوا حتى في الرond-point مثال, je vais essayer. Franchement, elle n'a pas bougé maintenant. Pas bouger. Voilà, c'est parfait. Je trouve que le Karaba Malbhaq, sensation c'est que très sécurisante, très confortable. Vraiment rien à dire. Là on est à 110. Tu es à 110 en 5e, à 16e, peut-être تبدا مرتاح encore plus. Ça, c'est une vitesse autoroute. Tu es à l'autoroute à 110 km/h. C'est parfait. On parle normalement, la femme à واحد. En plus, Karaba surélevé. Et en plus, elle est surélevée. Fais un frein sec. Et pourtant, parfait. معناها قعدت في الtrajectoire نتاعها, elle n'a pas viré ni à droite ni à gauche, elle est restée très équilibrée. Techniquement, franchement, معناها rien à dire.
حتى suspension. Ouais. تعدين على برشا دي نيد بول ودي لي بارتي ميتاليك ما بين دو ترونسون تاع كياس. هذوكم تحسهم في برشا C'est كراهب vraiment très confortable. sportive، Ouais. تحسهم. Donc on est tu as un côté où tu es un peu هكا toujours en hauteur. Très bon amortissement. كيف كيف حاجه اخرى لا سونوريزاسيون جو تروف باهي. Là on est à 2005 tours minute. Tu es en 5e ou à la 3e? Je suis en 5e. 5e. لا وما عنديش دي بروي بارازيت هنا في au niveau du pare-brise ولا دي فيتر لا حتى شيء. L'aérodynamisme باهي. C'est pour ça la forme تاع الكرهبة بالخشم ما حدكش انت طالع ماشي هكا. Oui. وتوا en plus on roule بالكليماتيزاسيون. Oui. Elle تنحي en moyenne 8% pour les petites voitures, entre 8 et 12% de la puissance. En termes de consommation moyenne, on est aux alentours de 7 litres au 100. Non, on est plutôt à 6 litres 2 au 100. D'accord. كان واحد يحب حاذق يعرف يسوق بشوية on est à 5 litres 6, 5 litres 7. À En condition consommation de pas mixte. être... Voilà, consommation mixte. En consommation mixte, on est à 6 litres 1, 6 litres 2 مرتاحين. Si on fait attention, on est à 5 litres 8. تعرف un grand débat comment on calcule les consommations هذا. Les nouvelles normes, C'est- NEDC, WLTP, etc. WLTP, il les calcule dans des laboratoires, dans des conditions kiff européennes, à certaines températures, température majoritairement باردة مش سخونة. Oui. Donc فهمت برشا حاجات العباد ما يعرفوهمش مي يقراو حاجات ويلقاو واقع ديفيرون. Donc il faut qu'on fasse nos propres calculs. Exact. وساعات في واحد les conditions عنده internes. مثلا نعطيك ان اكزومبل لا ايريس الموتور تhéoriquement نتاعها سي دو 3 لتر 9 مي فينالمون il consomme plus علاش؟ خاطر كي تبدا عندك اون ايريس ان بتي جيب تحب تعمل جو بها لا مانيير دون لا كوندوي انكونسيامون تنزل اكثر على الكهرباء عندك tu te sens en vacances ولا tu te sens plus libre donc elle consomme plus. C'est la manière de conduire qui fait consommer beaucoup. Donc هذايا اللي موتورها اكبر من الايريس elle consomme moins que l'aéris. Ouais. في الواقع يعني. Oui. Théoriquement non, mais في الواقع on consomme moins. Garantie sur la voiture, c'est 2 ans. Alors on a 2 ans 80 000 km ou 3 ans 120 000 km. Ah, c'est au choix. Oui, on peut faire une extension de garantie pour 400 dinars. Et ça fait partie de la flexibilité de Walliska. خاطر مع عباد يقول لك نو انا ما يسالش دو توت فاسون باش نعمل نحب ندبر راسي باش نريقلها وحدي وكل نقول اوكي دونك اون لي دون لا ليبرتي فهمت؟ اي انا دوتر تو ديز لا ماذا بيا انا نسكن في تونس بحذاكم ماذا بيا ça dépend. Il faut garder toujours cette flexibilité. Encore une fois, أنا الشعار نتاعي اكسب كهرباء مش الكهرباء تكسب. ديما نعاود. On est d'accord. Et توا معناها مع les problèmes de transport en commun. اليوم السيستم les transports en commun في تونس ils sont inexistants pratiquement. Donc c'est très important الواحد يبدا عنده كرهبته. Et أنا je trouve que c'est une très bonne approche نتاع واليس qui معناها par tous les moyens لازمها elle propose une voiture qui ne coûte pas cher ou qui répond aux besoins essentiels de mobilité معناها نتاع التونسي. حاجة باش نتحرك بها en sécurité avec ma famille ولا نمشي بها الخدمة نجي. Et je trouve que cette voiture elle répond largement aux besoins على خاطر en plus elle offre du confort, de la puissance moteur, une très bonne insonorisation, la fiabilité qui est garantie par les constructeurs الاخرين اللي استعملوا البلاتفورم هذه. يعطيك صحه دارت الكهرباء. فوالا. هيش تجربه جديده خاطر ساعات يقول لك كهرباء جديده ما نعرفوهاش، لا نعرفوها. وي. من غير ما فيهاش حكايه. وفات تلمو حكينا عليها اللي ما عادش فيها حكايه. فهمت؟ الناس الكل تعرفها. وهذا زاد حاجه مهمه لي غران كونستركتور هذه من الحكايه هذه ما تساعدهمش. علاش ما تساعدهمش؟ خاطر فينالمون المرابيح في البياس ديتاشي في البياس دو ريفونت. الكهرباء تبدا موجوده البيبان نتاعها مثلا موجودين بوكو داكسيسوار موجودين في السوق ا دي بري اكسيسيبل. المردوديه تيح الكهرباء تاع الكهرباء. دونك لازمهم يعملوا دي نوفو موديل بور كريي. احنا كيما قلت من قبليك انت فاروق on veut toujours être à contre-tendance. On n'est pas là pour jouer le jeu des grands constructeurs ولا باش نعملوا حاجه اللي ضد بلادنا ولا ضد les consommateurs. Il y a de la place pour tout le monde. فما عباد يحبوا كي يشريوا كهرباء يحلموا
يحسوا رواحهم في المانيا سي بيان يفو بروبوزي سي فواتور بور سي جون. فما عباد يستحقوا كراهب خاطر يستحقوا كراهب كان اوتي كيما واحد يستحق ان تورنوفيس معناتها مش سي با ان لوكس. سي با ان لوكس يعطيك هذه حاجه باش تستعملها كل يوم. حاجتك بها سي ان موان موبيليتي باش يهزك ان بوان دان بوان ا ان بوان بي. usage urbain وزاد usage autoroute ou grande distance معناها. وهذه معروفه زاد دو توت فاسون الكرهب ناجحين اكثر في تونس هي الكرهبه هذيك الشاحنات خفيفه نعرفهم الكل. سي اللي مصنوعين في تونس دوبوي تري لونتون سي تو فو لي نومي اللي هما لي زيسوزو. علاش؟ خاطر الكرهبه نتاع خدمه يستحقوها للخدمه. القطايع نتاعها موجودين اللي 20 سنه مصنوعه في تونس. احنا اون فو فيغ لا ميم شوز بالسيارات خفيفه يعني السيارات نتاع السياحيه السيارات الاداريه سيارات عائليه هي لا واليس 719. ان شاء الله معناتها العباد يفهموا مليح معناتها فما وراء الكرهبه هذه والخدمه اللي فما وشنو توفر القيمه المضافه اللي تنجم توفرها للتوانسه الكل. En plus, في البيريود الاخرى vous êtes un peu plus rapproché des loueurs. Oui. Donc vous pourrez avoir des collaborations معاهم. Bien sûr. Où les loueurs ils vont يظهروا encore plus la fiabilité نتاع الكهرباء على خاطر لي لوور هما اصعب لي كليون. علاش؟ خاطر يشريوها ساعه باش يخدموا بها دونك برشا عباد يمسوها الكهرباء دونك لا فيابيليتي اللي ايبروفي معناتها لي تيست. وان بلوس يحبوا يربحوا فلوس كي يبيعوا الكهرباء من بعد معناتها الكهرباء حتى كان مشات برشا لازمها تقعد السعر نتاعها عالي تقعد فالور ريزيدويل عاليه. Ce qui est le cas des Wallis. Donc tu as dans tout le cycle de la vie de la Wallis 719 de l'achat à l'utilisation à la revente لازمك ديما تلقى فلوسك. Ça c'est très important. Donc اليوم السعر نتاع الواليس 719 هذايا زياد. السعر اليوم il est à 47200 dinars environ. On va faire en sorte ما يوليش اعلى خاطر سي بوسيبل معناتها فما حاجات معناتها كي سون امبورتي كيما تعرف. اون بو اوغمونتي لو بري دو با بوكو باش نعملوا لو ماكسيموم بور garder ce niveau de prix. Mais vous subissez le risque de change. Le risque un peu de change, le risque برشا حاجات اللي تبدلوا معناتها يوليوا اغلى. Mais on va essayer de garder ce prix là. علاش؟ خاطر اون فو اتر ديما في السيجمون تاعنا لازمنا نكونوا ديما على الاقل 4000 5000 دينار موان شير كو لا كونكورونس. سيتادير سي بوكو راهو سي اجتهاد كبير. سيتادير كون اي 10% موان شير كو لا كونكورونس افيك مؤسسات اكثر مش معناتها اقل مؤسسات واقل سعر. نو اكثر مؤسسات واقل سعر دونك تحدي كبير. Donc je pense que c'est une opportunité d'acheter la 719. C'est un investissement. استثمار مش بركة حاجة متاع استهلاك. Est-ce que l'État tunisien encourage les constructeurs, le constructeur Walliscar par rapport les constructeurs l'aukhrin qui assemblent في تونس؟ الحقيقة لا. أبار دعم معنوي معناتها بالكلام. لا ماذا بينا مادي. لا فماش وما صار شويه دعم معنوي. بون en même temps نتفاهم خاطر ديجا l'État tunisien a beaucoup de problèmes, beaucoup de choses et il n'y a pas de stratégie معناتها claire et nette. احنا علاش عملنا لا جام شيفري هذيك بدينا بال 619 خاطر حابين نمشيو في اتجاه الدولة في 2017 18 الوزارة ليبوك نوزا دي زياد يعطيكم الصحة وانتم واليس وكل مي قاعدين تعملوا في كراهب نتاع جو معناتها لي إيغيس لي بتيت جيب موش كراهب للشعب التونسي العموم معناتها للناس الكل. دونك مشينا في الاتجاه هذاك مي اونتخ طون ما فماش حتى دعم معناتها احنا ورينا تو لي زيفور ورينا كون ايتي كابابل ورينا كون نجموا نضحيو ورينا اللي عندنا لو سافوار فير مي في المقابل ما فماش دعم ابار ما فماش دعم ما فماش رؤيه معناتها ما فماش استراتيجيه وين الدوله تقول لنا امشيو غادي تو بعديك نعاونوكم. لا ما فماش ان كادر ليغال حتى كادر حتى اطار قانوني ولا اطار جبائي اللي باش يلتونكوراج ولا اللي باش ينكوراج واليس ولا غير واليس.
ما يمثلش. احنا رانا ما بديناش واليس في 15 سنه التالي وقتها بديناه خاطر نحبوا خدمتنا، نحبوا بلادنا، ونحب انا شخصيا يعني مؤسسين واليسكار نحبوا خدمتنا. ما عملناهاش للدوله ولا. لو بلوز امبورطون هوني سي لا باسيون معناها. لا باسيون يعطيك الصحه. لا باسيون احنا قطاع يعني بريفي et on s'adapte. C'est ça notre travail. وإن شاء الله بالاستمرارية الخدمة عباد on encourage d'autres personnes à faire ça و petit à petit الدولة هي عباد كيفنا تو تتبدل تو تتحسن إن شاء الله، ولازمنا نكونوا ديما متفائلين في المستقبل بشوية ولا حتى بالسرعة مش مشكلة. متفائلين خاطر ما عندناش حل وما عندناش بديل ساعة ونحبوا بلادنا وكا وعايشين فيها. En tout cas, on vous remercie à l'essai de Lyon 719 ou le visite de la chaîne de montage, l'usine. Et on vous encourage. On voit toujours que tout le monde aime Wallis réellement, aime marque. Et on vous souhaite plein de succès pour le futur avec la 719 et les futurs modèles, Inch'Allah. Merci. Le futur modèle, ça sera un autre SUV, un SUV haut de gamme. Ça, c'est une exclue. Une exclue. Inch'Allah, on fera la présentation ensemble. Avec plaisir. Merci. Merci beaucoup, Zied. À bientôt. Salut. Salut.